Ndabasuhuje mbifurije ibihe byiza mwese mwahisemo gukurikira Izuba News TV. Turi hano ngo tubaramize inkongoro ifutse y'amakuru. Uru ni urubuga rukugezaho amakuru yose yo mu karere u Rwanda ruherereyemo. Nge nitwa Claude Hategekimana, wiyemeje kubabwira ibyo mukwiriye kumva. Ubu nkuzaniye andi makuru mashya avugwa ku mirwano yongeye kuvuza ubuhuha hagati ya M23 n'igisirikare cya leta ya Congo FARDC, by'umwihariko kuri axe ya Kaluba Mushaki. Ubundi dute tunyarukira ku nkuru ivuga ku bacengezi baba baturutse muri Repubulika ya Demokarasi ya Congo bashaka kwinjira mu Rwanda, ariko inzego zishinzwe umutekano z'u Rwanda zigahita zibarasaho. Tuze no kunyarukira mu gihugu cya Uganda. Nari maze iminsi nkugezaho imirwano ya hato na hato hagati y'umutwe wa M23 n'igisirikare cya leta ya Congo FARDC kuri axe ya Kaluba Mushake. Imirwano ikaze hagati ya M23 na FARDC ifatanyije na Wazalendo yakomeje mu gitondo cya kare cyo kuri uyu wa kabiri tariki ya 16 Mutarama 2024 muri centre ya Kaluba sheferi ya Bahunde muri teritwari ya Masisi. Amakuru aturuka mu gisirikare cya Congo muri aka gace ka Kaluba avuga ko imirwano yiganje muri iyi centre ya Kaluba. Iyi centre ya Kaluba ikaba imaze hafi ibyumweru bitatu iri mu bugenzuzi bwa M23. Ni nyuma y'imirwano yari ibera mu ijoro ryo kuri uyu wa mbere ushize tariki ya 15 Mutarama 2024 kuri axe ya Shasha Kaluba. Urusaku rw'amasasu rukaba rwumvikanaga no kuri axe ya Kausa nk'uko aya makuru akomeza avuga. M23 nayo yemeje ko yagabweho ibitero muri Kaluba. Ibi bitero M23 ikavuga ko yabigabweho na coalition ya FARDC irimo ingabo z'iki gihugu, Wazalendo, FDLR, abacancuro b'abazungu n'ingabo z'abarundi. Hashize iminsi hano kuri axe ya Kaluba na Mushaki habera imirwano ya hato na hato. Iyi mirwano ikaba irimo gutangizwa na FARDC na Wazalendo barimo gukoresha uko bashoboye kose kugira ngo barebe uko basubiza inyuma M23 iva mu gace ka Kaluba na Mushake. Byaba ngombwa bagakomeza no kuyisubiza inyuma. Muri gahunda ya FARDC akaba ari ukwambura M23 duce twose yafashe muri teritwari ya Masisi. Amakuru aturuka muri aka gace ka Kaluba hari kubera imirwano avuga ko FARDC nabo bafatanyije bari gukoresha intwaro zikomeye barasa ku birindiro bya M23 biri muri ako gace kugira ngo barebe ko abarwanyi b'uyu mutwe basubira inyuma, mu gihe M23 yivuga ko FARDC nabo bafatanyije bari kurasa mu duce turimo abaturage. FARDC nabo bafatanyije bakomeje ibi bitero ku mutwe wa M23 muri aka gace ka Kaluba na Mushaki nyuma y'uko umutwe wa AFC cyangwa se Alliance Fleuve Congo, uyu nguyu ukaba waramaje kwihuza na M23, abandi banyapolitiki bo muri Congo n'indi mitwe itandukanye yitwaje intwaro batangiye imyitozo ikaze kugira ngo bahangane na leta ya Kinshasa, nk'uko babitangaje ko biteguye gukuraho ubutegetsi buriho bakoresheje imbaraga za gisirikare. Umutwe wa 23 ukaba uri mu gace ka Kaluba nyuma y'uko uhambuye ingabo za FARDC mu byumweru bitatu bishize. Aha ariko wahita wibaza impamvu FARDC nabo bafatanyije bakomeje gushira imbaraga nyinshi kuri iyi axe ya Kaluba Mushake bagerageza kureba uko basubiza inyuma abarwanyi ba M23, ndetse gahunda akaba ari ukubambura utu duce. Ibi bakaba babimazemo hafi ibyumweru bibiri bishize, ariko kugeza ubu barwanyi ba M23 bakaba bakomeje kubabera ibamba. Aha ngaha rero ukibaza impamvu aka gace ka Kaluba FARDC yagashizemo imbaraga ishaka kukambura M23. Ikiriho nuko aka gace ka Kaluba kegeranye na centre ya Sake. Iyi centre ya Sake nayo ikaba iri mu birometero bitarenze 25 ujya mu mujyi wa Goma. FARDC rero ikaba isanga mu gihe M23 yakomeza kugenzura aka gace ka Kaluba ishobora no kugira gutya ikaba yafata umujyi wa Sake mu buryo butunguranye, icyo gihe umujyi wa Goma akaba wahita ujya mu kaga. FARDC kandi iri gushira imbaraga kuri iyi axe ya Kaluba na Mushaki mu rwego rwo kugira ngo ibashe gufungura umuhanda Goma Masisi. Uyu muhanda ukaba waramaje gufungwa na M23 nyuma yo gufata centre ya Mushake na Kaluba. Aho ngaho rero niho ruzingiye, niyo mpamvu imirwano ikomeje kuvuza ubuhuha hano kuri iyi axe ya Kaluba na Mushaki, ari nayo mpamvu FARDC ikomeza kuhashira imbaraga nyinshi, mu gihe M23 nayo ikomeje kubibamba ndetse ikaba yarahashinze ibirindiro bikomeye ititeguye gutakaza aka gace. Aya makuru y'umutekano reka tuyakomereze ku mipaka y'u Rwanda, aho mu rukerera rwo kuri uyu wa kabiri tariki ya 16 Mutarama habayeho guhangana hagati y'inzego z'umutekano n'abantu bari baje guhungabanya umutekano baturutse muri Repubulika ya Demokarasi ya Congo. Ibi bikaba byabereye mu mudugudu wa Gafuku, mu kagari ka Gikombe, umurenge wa Rubavu, akarere ka Rubavu. Abagezeho ibyo byabereye basanze hari umwe warashwe ahasiga ubuzima, abandi babiri bakaba batawe muri yombi n'inzego zishinzwe umutekano z'u Rwanda. Ni mu gihe abaturage bo bavuga ko mu masaa 11 z'igitondo aribwo bumvisha imirindi y'abantu basaga n'abarimo barwana, babanza gukeka ko ari abiyisa abuzukuru ba Satani kuko aribo bamenyerewe ko bateza umutekano muke, ariko nyuma baza kumva amasasu agera kuri 3 avuze. Nyuma bagiye kureba basanga ari umuntu warashwe, baza kumenya ko ari abacengezi bari binjiye ku butaka bw'u Rwanda baje guhungabanya umutekano w'igihugu baturutse muri Repubulika ya Demokarasi ya Congo.
Twagerageje kuvugisha inzego z'ubuyobozi zivuga ko ntacyo zatangaza kuri iki kibazo, ndetse zivuga ko bategereje urwego rushinzwe kugenzura imipaka y'ibihugu byombi kugira ngo hakorwe iperereza, hanamenyekane icyari kizanye aba bantu, hamenyekane niba uwarashwe ari umusirikare w'ingabo za Kongo cyangwa se niba ari uwo mu mutwe wa FDLR. Aya makuru reka duhite tuyakomereza ku mwuka mubi ukomeje gututumba hagati y'u Rwanda n'u Burundi. Amakuru mashya ariho ubu ni uko umuryango w'ubumwe bw'ibihugu by'Uburayi wasabye u Burundi n'u Rwanda ko byagirana ibiganiro bigamije gukura igitotsi kiri mu mubano w'ibihugu byombi. Ibi byagarutswaho n'umuyobozi w'uyu muryango w'ibi bihugu by'i Burayi, Rita Larangina, aho yasabye ko ibihugu byombi bigomba kwicara bikaganira kugira ngo umubano uzahuke. Yaboneyeho kunenga igihugu cy'u Burundi cyafashe icyemezo cyo gufunga imipaka yose ihuza u Rwanda n'u Burundi. Aya akaba amagambo yagarutseho kuri uyu wa mbere tariki ya 15 Mutarama 2024, ubwo ubumwe bw'ibihugu by'u Burayi n'ibihugu bya Afurika y'Iburasirazuba bari mu biganiro bitangiza umwaka wa 2024. Hakaba yagize ati: turasaba ko habaho ibiganiro byihuse bihuza u Rwanda n'u Burundi kugira mushake umuti w'ibibazo biri hagati y'ibihugu byombi. Nta nyungu n'imwe igihugu cy'u Burundi gifite mu gufunga imipaka ibihuza n'u Rwanda, ni mwicare muganire, n'ubundi kuganira nibyo bimara impaka. Mu cyumweru gishize nibwo leta y'u Burundi yafunze imipaka iyihuza n'u Rwanda nyuma y'uko mu ntangiriro z'uyu mwaka Perezida Evariste Ndayishimiye atangaje ko u Rwanda rutari inkunga umutwe wa Red Tabara urwanya leta y'u Rwanda. Nyuma y'ifungwa ry'iyi mipaka, u Rwanda rwasohoye itangazo runenga icyo cyemezo, ruvuga ko kinyuranyije n'amategeko agenga umuryango wa Afurika y'Iburasirazuba, kikaba kinabangamira ubucuruzi bwambukiranya imipaka. Aya makuru reka tuyakomereza mu gihugu cya Uganda. Mu ntangiriro z'uyu mwaka wa 2024 nibwo humvikanye amakuru y'umupasiteri uzwi cyane muri Uganda warusimbutse nyuma yo kuraswaho urufaya rw'amasasu agahitana umurinzi we witwa Richard Humuza. Uyu mukozi w'Imana akimara kurusimbuka yaje gutanga ubuhamya, avuga ko abantu bitwaje intwaro bamurasheho bakiruka bazi ko bamwishe, ariko kubw'ibyago bahitana uwari umurinzi we. Kuva ubwo inzego z'iperereza za Uganda zahise zitangira guhiga bukwara abo bagizi ba nabi, ariko kugeza ubu bari bataraboneka. Ibyo rero byatumye polisi ya Uganda ifata icyemezo cyo gushiraho igihembo gisaga miliyoni 20 z'amashiringi ku muntu wese uzafata cyangwa agatunga agatoki uwo ari we wese wakoze ubwo bugizi bwa nabi. Yongeyeho kuzatanga ayo makuru azarindirwa umutekano ku buryo ntacyo bashobora kumutwara. Pastor Aloysius usanzwe azi cyane nk'umuyobozi w'urusengero rwa Prayer House Ministry, n'umwe mu banyamadini bakunda gushyigikira ibikorwa by'ishyaka NRM rya Perezida Museveni, akaba n'inshuti ikomeye ya General Muhoozi Kainerugaba. Uyu akaba ari umuhungu wa Perezida Kaguta Yoweri Museveni wa Uganda. Reka dusubire inyuma gato ku biri gutangazwa n'umutwe wa M23. Umutwe wa M23 ukorera muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo urashinze ingabo za FARDC n'abambari bayo barimo FDLR kugabaho ibitero ikamisha ibisasu mu baturage. Ibi byatangajwe n'umuvugizi wa M23 mu bya politike Lawrence Kanyuka, aho yavuze ko kuva hagana saa 11:45 zo kuri uyu wa mbere tariki ya 15 Mutarama 2024 ingabo zihuriweho n'ubutegetsi bwa Kinshasa zagabye ibitero mu duce dutuwe cyane turimo Karuba. Ahangaha Lawrence Kanyuka binyujije ku rubuga rwe rwa X akaba yagize ati: kuva ku saa ya 11:45 ingabo zihuriweho n'ubutegetsi bwa Kinshasa, FARDC, FDLR, abacancuro, abawazalendo n'ingabo z'u Burundi bagabye ibitero mu duce dutuwe cyane harimo na Karuba no mu nkengero zayo. Lawrence Kanyuka yakomeje avuga ko M23 nayo yirwanyeho irengera abaturage n'abasivile. Nk'uko bigaragara ku rubuga rwa X, umuvugizi w'uyu mutwe yasabye urubyiruko, abanyapolitike n'ingabo zishaka guharanira amahoro kwiyunga ku ihuriro Alliance Fleuve Congo rirwanya imikorere n'imigenzereze ya leta ya Congo. Ni ihuriro riherutse gushingwa na Corneille Nangaa wahoze uri umuyobozi wa komisiyo yigenga y'amatora izwi na Seni muri Repubulika ya Demokarasi ya Congo, rigamije gushira akadomo ku butegetsi bwa Perezida Tshisekedi. Iri huriro rikaba ryaramaje kujyamo M23, abandi basirikare bavuye muri FARDC, bamwe mu banyapolitike bo muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, n'indi mitwe yitwaje intwari ikorera mu burasirazuba bwa Kongo kugeza ubitaramenyekana. Ndetse amakuru aturuka muri teritwari ya Masisi akavuga ko aba barwanyi bo mw'iyi mitwe bamaje kwiyunga kuri Alliance Fleuve Congo no kuri M23, bamaje gushinga ibirindiro muri teritwari ya Masisi. Abandi bakaba bari mu myitozo bafatanyije n'abarwanyi ba M23 mu rwego rwo kwitegura imirwano. Mwakoze gusoma ku nkongoro narimbazaniye. Nitwa Claude Hategekimana, dusubire mu makuru y'ubutaha.